Heddiw, rydyn ni'n gwneud llwybr o gwmpas Llyn Crafnant. Mae'r llwybr yma tua 5 km o hyd a mae'n lwybr cylchol sy'n dod â chi nôl i'r maes parcio. Mae yna hefyd ran ychwanegol o fynd i fyny at y lygfan le mae golygfeydd gwych. Mae Llyn Crafnant tua 4 milltir i'r gorllewin o Llanrwst. Yn y maes parcio mae llefydd parcio bathodyn glas heb ei marcio ac mae yna doiledau yma hefyd. Rydyn ni'n argymell dod mas o'r fynedfa i'r maes parcio a dilyn y ffordd i Llyn Crafnant. Mae hyn yn ysgoi llethr serth ar y llwybr i fyny at y ffordd. O'r fan honno byddwch chi'n dilyn y seithau melyn. Mae hon yn ffordd gyhoeddus dawel, felly cadwch olwg am gerbydau. Heddiw, yr offer symudedd y byddwn yn ei ddefnyddio yw treic mynydd a gynorthwyr yn drydanol. Mae rhai gatiau ar hyd y llwybr ac efallai bydd angen rhywfaint o gymorth. Mae'r gatiau ar hyd y llwybr hwn yn ddigon llydan i ran fwyaf o offer symudedd fyd drwyddynt. Mae digon o feinciau a mannau gorffwys lle gallwch chi stopio a mwynhau'r golygfeydd gwych. Yma byddwch yn mynd trwy ddwy gat lle gall fod da byw weithiau. Fel y gwelwch yma, mae darn byr lle mae'r llwybrau yn mynd ychydig yn gulach cyn croesi'r bont. Parhewch i ddilyn y seithau melyn. Mae rhai rhannau bach ar hyd llwybr hwn lle mae'r llethre'n mynd yn fwy serth ac mae'r llwybr yn mynd ychydig yn anwastad. Ar hyd un ochr i'r llyn byddwch yn dilyn ffordd darmac. Mae hon yn ffordd dawel gyda digon o fannau pasio rhag ofn y byddwch yn dod i gyfarfod cerbyd. Gyferbyn am mynedfa'r maes parcio, gallwch ddilyn llwybr o goedwig a fydd wedyn yn mynd â chi i fyny at yr olygfan. Mae yna rannau ar hyd ffordd y goedwig sy'n mynd yn serth, ond fel y gwelwch, unwaith y byddwch ar y brig mae'r golygfeydd yn werth chweil.